Sampunang iraga cecek ngetut pamargi. Ida Sang Yesus dados suluh ring marga. Sabdan Idane nyuluhin ati sane peteng. Antuk Roh Suci iraga kaayomin. Shalom. Rahajeng semeng para pamiarsa channel Suluh Galang Kangin. Suksema aturang titiang majeng ring Ida Sang Aji sane sampun ngicenin karahayuan pabuat iraga prasida matemu malih ring galah sane becik puniki. Sadurung iraga nglanturang pakaryan, ngiring sareng-sareng miragiang sabda piteket Ida saking Cakepan Suci sane munggah ring surat Yakobus 2 paosan 14 taler 17 sane mawuwus kadi puniki. Para semeton, yening wenten anak sane maosang padewekanipune madue kapracayan, nanging laksananipune tan manut ring kapracayan punika, napike pikenohipune? Kadi asapunika taler ngeniang indik kapracayan punika. Kapracayane yen tan maduluran antuk laksane, sujatinipun kapracayan punika sampun padem. Murda Dharma Wecana dauh semeng puniki inggih punika kapracayan sane maurip saking laksana. Pamiarsa sane kapaicanin kasukertan antuk Ida Sang Putra Yesus Kristus. Kapracayan punika nenten ja wantah ucapan ring lambe manten, nanging patut metu saking telenging hati tur makueh laksanane sane mabuah becik. Ring kahuripan iraga ring jagat Bali, iraga uning yening punyan-punyanan punika kabaos becik yening sampun mabuah. Sakadi punika taler kapracayan iraga majeng ring Ida Sang Aji. Yen iraga nenten madue laksana sane nyata, kapracayan iraga punika kadi raga sane nenten madue jiwa, kabaos sampun padem. Laksana punika wantah bukti iraga sampun nampi kapiolasan saking Ida Sang Putra Yesus Kristus. Ngiring mangkin, malantaran antuk tuntunan Ida Sang Roh Suci, iraga murtiang kapracayan puniki saking parilaksana sane becik ring tengahing krama, nulungin sesamin manusa, taler setata ngulati galang ring sajeroning kahuripan. Dumugi, napi sane kalaksanayang prasida ngawinang parab Ida Sang Aji kaluiang ring jagate, taler ring suarga. Pinaka pamuput, titiang nglungsur pamatut mangda iraga setata setia ngamargiang pituduh Ida. Matur suksma, rahajeng semeng para pamiarsa sami. Ida Sang Aji ngamertanin iraga sareng sami. Shalom.